Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Кӕдӕй уӕрӕх нал нысан кӕнӕм, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр у зӕрдылдарӕн бӕрӕгбон, фӕллойы бӕрӕгбон. Фыццӕгӕм май нырма дӕр нысан кӕнынц бирӕ бӕстӕты. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы-иу ацы бон адӕм рацыдысты демонстрацийы революцион лозунгтимӕ. Ныртӕккӕ уымӕн фесӕфт йӕ раздӕры нысаниуӕг, ӕмӕ йӕ адӕм нысан кӕнын райдыдтой куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ ацы бӕрӕгбоныл сӕмбӕлд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Абон дунейы бирӕ бӕстӕты фӕллойгӕнджытӕ нысан кӕнынц фӕллойы бӕрӕгбон. Раздӕр ацы бон хуыдтой фӕллойгӕнджыты ӕмзӕрдӕдзинады ӕппӕтдунеон бон ӕмӕ йӕ раздӕры Советон Цӕдисы дӕр нысан кодтой уӕрӕх ӕмӕ кадджынӕй. Фыццаг ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой Австро-Венгри, Бельги, Германи, Испани, Итали, Америчы Иугонд Штатты, Франц ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты фӕллойгӕнджытӕ. Бирӕ азты фыццаг май бӕрӕгбон нысан кодтой революцион лозунгтимӕ, цыди сӕ ӕнӕрынцайгӕ классон тох ӕмӕ демонстрациты рӕстӕджы кусӕг класс ӕвӕрдтой сӕ домӕнтӕ хицауад ӕмӕ эксплуататорты раз. Ӕмӕ куыдфӕстагмӕ, уӕлдайдӕр та нӕ бӕстӕйы уымӕн фесӕфт йӕ раздӕры нысаниуӕг ӕмӕ йӕ адӕм нысан кӕнын райдыдтой куыд бӕрӕгбон, афтӕ хъӕлдзӕгӕй кафтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ. Вот гуляем по праздничному городу. В мое детство, я помню, это был праздник мира, труда. Время прошло, детство ушло, а, так сказать, традиции остаются. И сегодня тоже хочется в этот праздничный день пожелать всем мирного неба, чтобы наши дети не страдали, чтобы выросли в мире, в ласке, в любви. Всем, всем желаю этого. Абон фыццӕгӕм май у, ӕмӕ Советон хицауады фыццаг май нысан кодтой тынг хорз. Ам горӕты дзургӕйӕ, нӕ горӕты бирӕ заводтӕ уыди. Ӕмӕ цыдӕриддӕр заводы кусджытӕ иууылдӕр цыдысты парады. Ӕфсӕддон парад дӕр. Скъолатӕ суанг гыццылӕй стырӕй ахуыргӕнджытимӕ цыдысты цингӕнгӕйӕ. Хъӕутӕй цыдысты ардӕм ӕмӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Бӕхтыл цыдысты ам, ирон формӕйы цыдысты ӕмӕ сӕм кӕсын стыр ӕхцондзинад уыди. Советон Цӕдисы ныппырхы фӕстӕ бирӕ бӕрӕгбонтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал нысан кӕнынц нӕ адӕм. Рохуаты аззадис фыццаг майы бӕрӕгбон дӕр, фӕлӕ нӕ адӕмӕй нӕ ферох сты ивгъуыд рӕстӕджытӕ ӕмӕ сӕ абон ӕрымысынц ӕхцонӕн. Хъӕуты бирӕ адӕм царди. Цы комӕй рацыдтӕн, Мезодагомӕ уыдис 10 ӕмӕ 20 колхозы. Ӕмӕ фыццӕгӕм майыл хам куыд цин кодтой горӕты, хъӕуты дӕр лӕгтӕ цин кодтой. Ӕрцыдысты уырдыгӕй уынынмӕ Ӕмӕ-иу диссаг уыди диссаг. Первый май у. Ӕмӕ мӕ фӕнды нӕ республикӕйы цӕрджытӕн гыццылӕй стырӕй арфӕ ракӕнон. Хорзӕй сыл цӕуӕд сӕ бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмы номӕй ӕнӕхъӕн Уырысӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ӕмӕ кӕд раздӕры азтау фыццаг майы бӕрӕгбон уӕрӕх нал нысан кӕнӕм, уӕддӕр ацы бон нӕ адӕмӕн уӕлдайдӕр та хистӕр фӕлтӕрӕн у зӕрдылдарӕн ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ фӕкӕнынц сӕ кӕрӕдзийӕн, ӕрымысынц ӕхцонӕн уыцы азтӕ. Фӕсивӕд дӕр фӕстӕ нӕ лӕууынц ӕмӕ ацы улӕфты бон ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Сымах дӕр ацы райдзаст бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ уын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Гобозтагонд Абеты Талим, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли фыццӕгӕмӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн. Зӕрдиагӕй уын арфӕ кӕнын бӕрӕгбоны кадӕн. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнынц дунейы бирӕ бӕстӕтӕ ӕмӕ нымад цӕуы куыд уалдзӕг ӕмӕ фӕллойы ӕппӕтдунеон бон, афтӕ. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ райхъал вӕййы ӕппӕт дунейы адӕмы зӕрдӕтӕ байдзаг вӕййынц уый циндзинад ӕмӕ хъармӕй ӕмӕ сын уый та сӕ зӕрдӕты бауадзы царды ныфс ӕмӕ ног тыхтӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн ма мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ республикӕйы алы бинонтӕн дӕр ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Бӕрӕгбоны кадӕн ма не мбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Инал. Фыццаг май ӕмӕ Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы президентӕн раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Исын куысты хорз фӕлтӕрддзинад, уарзы зӕххы куыст ӕмӕ тырны йӕ фӕндтӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис Арцеуы хъӕуккаг Гойаты Анатолийӕ. Уый ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайы йӕ райгуырӕн къуым кӕддӕры нӕргӕ хъӕу сӕндидзын кӕныныл ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Йӕ архайд ын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Фӕстаг дыууын азы нӕ республикӕйы царды уӕззау уавӕр кӕй сӕвзӕрдис, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъӕууон хӕдзарад дӕр алӕууыдис фӕстӕмӕ. Кӕддӕры хъӕздыг сӕндӕттӕ ӕмӕ дыргъдӕттӕ баззадысты ӕнӕркастӕй ӕмӕ тыллӕг нал дӕттой. Сӕ иу хай та базӕронд сты ӕмӕ сӕ скалдтой. Ног дыргъдӕттӕ ныккалынмӕ та ӕвдӕлгӕ никӕй кодта, нӕ уыдис уыцы фадӕттӕ. Афтӕмӕй та ацы фадыг райтынг кӕнынӕн махмӕ ис хорз уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ. Быдырты дыргъдӕттӕ нӕ областы хъӕлдӕн иу стырдӕр совхозтӕ иу фылдӕр дых чи дӕтта, ахӕм уыди. Фӕлӕ абон куыд уынут, быдырты дыргъы бӕлас нал и. Ну и хӕсты периодты нӕ зылдӕй, нӕ донӕй бахус и, фесӕфт. Ну, ныфс нӕ ис, ӕркаст куы уаид, уӕд фӕхуыздӕр уаид. Абон арендатортӕ иуӕлӕ сӕндон ӕм ис 6 гектары, иннӕ 10 гектар хъавы аразы, ныссадзын райдыдта. Ӕркаст куы уаид, уӕд фӕхуыздӕр гӕнӕн адӕм дӕр лӕууиккой, фӕзиликкой. Фӕндаг у взӕр, тыхджын ӕвзӕр уавӕры десятый годы 2010 азы райдианы бакодтой, уӕд ӕмӕ фӕстӕмӕ кӕрдатетӕ Фӕцыдысты мӕн, ну, фехӕлдтой иуылдӕр зонынц, уавӕр нӕм ис. Мӕ нӕуӕгӕй хъӕуы аразын. Дӕргӕнӕн, кӕнӕд адӕм, адӕм нын тынг тыхсынц. Нал сӕ фӕнды, тынг зивӕг кӕнынц, Цхинвалмӕ ныццӕм, хъуыддаг сӕ вӕййы. Дӕргӕнӕн куы нӕ вӕййы, уӕд ацӕуынц, кӕнӕд нӕдӕр цӕрын байдайынц. Арцеуы хъӕуы адӕм кӕддӕриддӕр кодтой сӕндоны куыст. Дардыл хъуыстгонд уыдысты ацы совхозы ӕнтыстытӕ сӕнӕфсиры хъӕздыг тыллӕг ӕркӕнынӕй. Ацы хъуыддаг сног кӕныныл ныр цалдӕр аз архайы ацы хъӕуккаг Гойаты Анатолий. Райстам ног зӕхх, скодтам садзинӕгтӕ, сӕнӕфсиры талатӕ. Мӕнӕ цӕттӕ сты уже сӕ хъуымы мӕнӕ райсом райдайӕм садзын. Абон ма зӕххӕй куыст кӕнӕм, зӕхх цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ ныссадзӕм. Уымӕй дарддӕр сӕнӕфсиры бынтӕ нӕхуыдтӕг сахуыр кодтам технологи, цӕмӕй сӕ нӕхуыдтӕг кӕнӕм, хӕнгӕ сӕ ма кӕнӕм. Мӕнӕн нын тестытӕ ис, фарос сарӕзтам, ӕмӕ ӕвдисӕн стут уӕхуыдтӕг, результат нӕ хорз рауади. Афтӕ мӕнӕ дарддӕр фӕнды фидӕнмӕ дӕр иу 10 гектары ноджы ныссадзын. Ацы лӕппулӕгмӕ ис куысты хорз фӕлтӕрддзинад, уарзы зӕххы куыст ӕмӕ тырны йӕ разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта, уый сыххӕст кӕнынмӕ. Цалдӕр азы размӕ нардуаты райста 6 гектары фӕзуатыл раздӕры сӕндон, ноджыдӕр ӕй рауӕрӕхдӕр кодта, ссыгъдӕг ӕй кодта пыхс къутӕрӕй, мӕрмӕ рахаста хъацӕнтӕ ӕмӕ дзы ныссагъта хорз сӕнӕфсиры садзӕнтӕ. Анатолийӕн ацы хъуыддаджы баххуыс кодтой йӕ хъӕуккӕгтӕ 80 адӕймаджы. Бӕргӕ фылдӕр кусӕгдых хъӕуы, фӕлӕ хъыгагӕн, нӕ хъӕуты адӕм фӕкъаддӕр сты ӕмӕ нал фаг кӕны кусӕгдых. Кӕддӕры нӕргӕ хъӕумӕ баззадис тынг цъус адӕм. Фыццаг проблемӕ нӕм и кадрты кусӕг нӕй. Кусӕгыл тынг тыхсӕм. Мӕнмӕ ӕддейӕ кусӕг иу дӕр нӕ, иу дӕр мӕ хъусынц хъӕубӕсты мидӕг. Хъӕубӕсты мидӕг адӕм уадиссаг нал ис, рӕхтӕгӕй зонд хъӕутӕ сафтид сты. Уымӕ гӕсгӕ кусӕгы проблемӕ и постоянно. Абоны бон нӕм кусы 13 лӕг ӕввахсы, вӕййынц 15 адӕймаги. Иууылдӕр бынӕттонтӕ. Анатолимӕ бирӕ хорз фӕндтӕ ис. Ӕввахс рӕстӕджы уый хъавы Арцеуы чысыл сӕнуадзӕн цех бакӕнын ӕмӕ йӕ рауадзгӕ продукци нӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ уӕймӕ ласын. Гойаты Анатолийы тырнындзинад хорз цӕвиттон у ӕндӕртӕн дӕр ӕмӕ йӕ хъӕуы бафӕзмын. Ахӕм куыстуарзаг зӕхкусджыты фӕрцы та уӕд цадӕггай нӕ къахы ралӕудзӕн нӕ хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ сырӕздзӕнис нӕ адӕмы царды фӕрныгад. Гобозтагондӕ Цӕбиты Валентина Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Нимзӕххон хъӕбысӕйхӕцӕг Бикойты Вадим уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дыууӕ хатты олимпион чемпион Андиаты Сосланы райгуырдыл 65 азы сыххӕстӕцытӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг первенствойы нымад ӕрцыдис Уӕрӕсейы Федерацийы иууыл тыхджындӕр хъӕбысӕйхӕцджытӕй сӕ иуӕй. Информацион агентад Ресӕн спортсмены тренер Хъесаты Петр куыд загъта, афтӕмӕй Бикойты Вадим рамбылдта йӕ ныхмӕлӕуджытӕй алкӕй дӕр, фӕлӕ травмӕ кӕй райста, уый аххосагӕй фӕстаг ныхмӕлӕууӕгӕн фӕхӕрд ис. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ, ӕхсӕвы дыууын иу градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы ӕстдӕс градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 18 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.